Tasiilami nunaqarfiinilu coronavirusimik tuniluuffiunngitsumi kiisalu marloriarlutik akisussertissimasut 90 procentit sinnereraluaraat. Killilersuuteqalernera naammaginagu innuttaasut ualisoq akerliussutsimik takutitsipput. Inuugujoq, uuma aallakaatitap ingerlanerani qavani nunap isuata eqqaani Richterip uttuutaa naapertorlugu 4,6-itut sakkortutigisumik unnuaq nunasajuttoq ilanngullugu paasisaqarfigissavarput. Sisamanngornermi januaarip ulluisa 27-ani Qanorooq isiginnaarluarisi. Siullermilli killilersuutit atuutsinneqarneranut ajornartorsiut alla sammeqqaarallassavarput. Kommune Qeqertalimmi nunaqarfiit ilaanni innuttaasut corona pisseqanngikkunik illut sullivinnut uffariarsinnaanatillu errorsiartorsinnaajunnaarput. Tamanna pivoq nuna tamakkerlugu killilersuutit atuutsilersinneqarmata. Nunaqarfiit ilaanni innuttaasut kuinnartunik imeqanngimmata illut sullivinni uffariartarlutik coronapasseqanngitsut uffariarlutillu errorsiartorsinnaajunnaarneri Kitsissuarsummiut ilaata uparuarpaa. Nunaqarfinni Kamiuni Akunnaami Kitsissuarsunnilu illut sullivinni atisanik errorsiniaraanni, uffarniaraanni kiisalu nunaqarfiup allaffianut saaffiginninniaraanni coronapasseqaqqaartariaqarpoq. Kitsissuarsummiullu tamanna tupigusuutigaa. Tupaallappunga taavalu isumaluummerlunga pissutigalugu nunaqqateqarpugut kapitissimanngitsunik. Taavalu nunaqarfimmi maani amerlasuut kuinnartumik imeqanngillat. Taava eqqarsaatigivakka taakkua sapaatip akunnerani pingasuni errorsinatillu uffassanngillat. Taakkuullunimita qanoq ippa. Killilersuutit atuutilermata coronapasseqaqqaarluni innuttaasut illuinut assigisaanullu isertoqarsinnaanera nalunaarummiilaavoq. Kommune Qeqertalimmi borgmesterip Ane Hansenip nalunaarutip tusarniaassutigineqarneranili tamanna eqqumaffigisimallugu oqaatigaa. Siullermik tassa oqaatigissavara, bekendtgørelsimik nalunaarut kingulleq tusarniaassutigineqarmat tassunga tunngasortaanut aamma apeqqusiinikuugatta eqqumaffigisassatut inaluunnaarlugu una paasiuminaassinnaanera eqqarsaatigalugu tassa coronapasseqarluni iserfiusinnaasut erseqqissarnerani, taanna ilaagami, innuttaasut illui assigisaat tassa illut sullivii aamma paasinninnerpugut najoqqutaralugu taamaalluni. Kitsissuarsunneersoq Ida Mølgaard nammineerluni coronapasseqarpoq. Taamaattoq nipangiinnarusunngilaq nunaqqateqarpormi coronapasseqanngitsunik aammalu imermik kuinnartumik atueriaannaanngitsunik. Ajorluinnartutut aamma nalilerneqaramikku. Ila nunatsinni kapitinneqanngitsut kapitinnikullu akornanni assigiimmik tunillaassuuttoqarpoq, allaat pingasoriarlutik kapitereerneq coronarput. Taava soorlu taamarsuaq nunaqarfimmi killilersuisoqassua errorsineq imeq atorneqarnerpaaq killilerlugu, kuinnartumik imeqanngitsunik. Ualilluinnartorlu uumap ilanngutassiap suliarinerata nalaani Kommune Qeqertalimmi borgmesterip nalunaarutigaa Nunatta Nakorsaaneqarfianit immikkut akuersissummik pissarsillutik. Taamaalilluni Kommune Qeqertalimmi nunaqarfinni illut sullivinni atuiniaraanni coronapasseqaqqaarnissaq atorunnaarsinneqarpoq. Tassa taanna nalornissutiginikuusarput, apeqqutit apuunnikuugatsigu taava soorunami soqutigalugit immikkut akuerineqassasoq nunaqarfinni pissutsit immikkut immata, amerlasuut kuuginnartumik imeqaratillu, errorsarfeqannginnamik imminut, taamaattumik illut sulliviit taakku eqqissiviusaarnermut tunngatillugu aamma immikkut pingaaruteqartorujussuummata. Taannalu aamma qujanartumik paaseqatigiissutigineqarpoq akuerineqarlunilu. Killilersuutini atuuttuni nalunaarummi allassimavoq innuttaasut illuinut isissagaanni coronapasseqaqqaarnissaq piumasaqaataassasoq. Illut sullivinnulli isissagaanni piumasaqaat taanna ullumikkut atorunnaarsinneqartoq Nunatsinni Nakorsaaneqarfiup ualilluinnartoq Qanoruumut uppernarsarlugu nalunaarutigaa. Tasiilami ualimut akerliussutsimik takutitsisut uani takusinnaavasi. Nuna tamakkerlugu killilersuutit atuunnerat Tasiilami nunaqarfiinilu coronavirusimik tuniluuffiunngitsumi kiisalu marloriarlutik akiuussusertissimasut 90 procentit sinneraluarai killilersuuteqalernera naammaginagu innuttaasut akerliussutsimik takutitsipput. Tasiilami nunaqarfiinilu coronavirusimik tunillatsissimasoqanngilaq, innuttaasullu 90 procentii sinnerlugit marloriarlutik akiuussusertinneqareersut Nunatta Nakorsaaneqarfiata KNR-imut paasissutissiissutigaa. Nuna tamakkerlugu killilersuutit pingasunngormat atuutilersut Tasiilami innuttaasunit naammagineqanngillat. Coronamut killilersuutit peqqulaarput, naammaginaannarnerani neriorsorneqarnikuuvoq stabiliseriarutta ammaatigut. Tasiilami ulluni makkunani pingajussaanik akiuussusersuisoqaleruttorpoq. Nunap sinnerani marloriarluni akiuussuserneqarsimasut 68 procentiupput. Taamatullu Tasiilami nunaqarfiinilu covid-19-imik tunillatsissimasutut nalunaarsorsimasoqanngilaq. Sulisartut ilaat suliinnaapput corona peqqutaatuni. 95 procentit missaat kapilinnikuupput innuttaasut Tasiilami nunaqarfiit piiarput pitsaaniassammat sulisunnerminni ammaassinissamut. Innuttaasut tamarmik PCR-imik misissorneqartarunnaarmata tunillatsissimasut tamarmik nalunaarsorneqarneq ajorput. Paasineqartariaqarput killilersuit maani Tasiilami aalajangiinnarnissaat. Aamma coronaqarfiunngilaq. Pingaaruteqaruminnaakkaarunngorpoq tamaani killilersuineq aalajangiinissaat. Nunattali annersaani coronap tuniluuttorujussuusoq nalunanngilaq tunillaassuunerlu unikaallatsinniarlugu nunarput tamakkerlugu kikkut tamarmik iserfigisinnaasaanni soorlu pisiniarfinni, bussini, taxani, allakkerivinni, mittarfinni assigisaanilu qanermut assiaquteqarnissaq tamakkiisumillu akiuussusertissimanermut uppernarsaamik takutitsinissaq piumasaqaataalerpoq. Tamannalu nuna tamakkerlugu killilersuuteqalernera paasinannginnersoq akerliussutsimik takutitsinermut aaqqissuisumut suleqatitta apeqqutigaa. Ai, paasinarpoq. Ai, coronaqarfiunngilagut taama kapilikaanikuuvoq pingasunik innuttaasut amerlanerpara. Neriorsorpaalunga 80 procentit missaat kapiliaanita ammaassinissaq piiarput pitsaavoq. Kisitsisit takilippaa 90 procent sinnerlugu kapilinnikuupput innuttaasut maani Tasiilami nunaqarfianni. Akerliussutsimik takutitsinikkut neriuutigineqarpoq kommunimi sulisut qinikkallu killilersuutinik ammaassinissaq anguniarlugu iliuuseqarnissaat. Inatsisartunut ilaasortaq Harald Bianco akerliussutsimik takutitsisoqarmat qinikkatut oqaaseqartunut ilaavoq. Akerliussutsimik takutitsisunut suna pingaarnertut oqariartuutigineraa aperaarput. Oqariartuutinik pingaarnersarivaat massakkut ikioqqullutik nilliasut tassa peqqinnissaqarfik, politiit aamma eqqaavakka minnerunngitsumik meeqqat ingammik taamatut akissarsiorfiup nalaani, feriepengep nalaani atugarliortinneqartartut, takornartaannginnami aamma maani ajoraluartumik taanna. Taakku illersorniarlugit, taamatut sinissaq pisariaqavissimasoq. Taanna erseqqissaqattaarpara. Unami oqariartuutigisaat soorlu Tunumi tuniluuttoqanngilaq, akiuussuserneqartoq kisit procentinngorlugu qaffasittorujussuuvoq. Taamartaa paasinanngila? Taanna qujanarpoq taamaattoqarmat, kisianni aamma oqaatigisarput aajuna, oqaatigisara aajuna. Angallanneq uninngilaq, nunatsinni tuniluunneq sakkortusiartuinnarpoq, amerliartuinnarput. Apeqqutaaginnarpoq piffissaq maanga qaqugu anngukkumaarnissaa, taanna aamma sillimmaffigisariaqarparput. Akerliussutsimik takutitsisut piumasaat tassa killilersuutit atuutsinneqannginnissaanik oqariartornerat pillugu peqqinnissamut naalakkersuisuugallartoq aappaa Pele Broberg oqaaseqartinniaraluaratsigu ullumi iluatsinngilarput. Nunatsinni kommunini tallimaasuni sisamat imigassamik nioqquteqarneq sassaalliisarnerlu inerteqqutinngortikkallarpaat. Kingullertut Kommune Qeqertalimmi imigassaq ullumimiit februaarip qulingiluaat ilanngullugu nioqqutigeqqusaajunnaarallarpoq. Tamanna pivoq borgmesteri Ane Hansen naalakkersuisunut qinnuteqareersorlu. Aningaasarsinissaq feriepengesinissarlu qanillisoq borgmesterit aarleripput. Coronammi tuniluutipilornerusinnaanera aamma imerniartarfiit qulinut matusarallartillugit angerlarsimaffinni eqqissiviilliortoqarsinnaanera ilaatigut tunngavigalugu imigassaq nioqqutigeqqusaajunnaarsikkallarpaat. Kommuneqarfik Sermersuumi Kommune Kujallermilu imigassaq februaarip qulingiluaat ilanngullugu matoqqasoq Qeqqata Kommuniani februaarip aallaqqaataat ilanngullugu matoqqavoq. Men det betyder jo også, at man Suleqatigiissitsisut 2020-mut ukiumoortumik naatsorsuutitik kukkunersiorneqarsimasut Inatsisartoqarfimmut suli tunniutinngilaat. Inatsisartullu siulittaasoqarfiata tamanna siorna novembarimi uparuarpaa. Inatsisartunut siulittaasoq Hans Enoksen partiip siulersuisunut ima allakkami: Siulittaasoqarfiup sakkortunerpaamik partiit suleqatigiissitsisut kaammattorpai piaarnerpaamik kingusinnerpaamillu decembarip ulluisa 31-anni 2021-mi naatsorsuutit, naatsorsuutit kukkunersiorneqarsimasut nassiuteqqullugit. Tamannali pinngilaq. Naatsorsuutit kukkunersiorneqarsimasut inatsisit naapertorlugit siorna juulip aallaqqaataanili siulittaasoqarfimmeereersimasussaagaluarput. Partiit pisortanit tapiissutisisarmata tamanna piumasaqaataavoq. Suleqatigiissitsisulli Inatsisartunut qinigaajunnaareerput. Tamatuma kingunerisaanik siulittaasoqarfik kinguneqartitsinissaminut periarfissaaleqivoq. Sisimiormiu sinerissap qalittuani raajarniutaatilik Hansaaq Enoksen KNAPK-mut ukiut 24 ilaasortaareerluni sinerissap qalittuani raajarniat kattuffiliulersut ilannguffigissallugit aalajangerpoq. Taanna aaqqissuusseqqittoqarneranut tunngasunut kattuffimmiit ikiorneqanngitsutut kiserliortutullu misigivoq. Taamaattumik sinerissap qalittuani raajarnianut kattuffiliulertunut ilannguppoq. Ukua raajarniutit mikinerit sinerissap qanittuani angallataatigineqartut tassaapput KNAPK-mit ilaasortaajunnaarniartut. Taakkununnga ilaavoq ingerlatseqatigiiffimmi Angunnguaq A/S-imi piginnittuullunilu pisortaq Hanseerak Enoksen. Taanna kilisaateeqqanik raajarniutinik pingasunik piginnittuuvoq sisammertussanngorlugillu. Naak ukiorpassuarni KNAPK-mi ilaasortaareerluni qaammatini kingullerni ilaasortaanini naammagiunnaaqqavaa. Raajarniatut atukkatsinni pisussarpassuit eqqarsaatigalugit pilersaarutinik taama kattuffimminngaanniit iluamik ilisimatinneqassanatalu soorluli ilaasortaaffeqarani taamatut ersileriartorami. Umiarsuummi allattaaviisa nutaaliaasumik immersorneqartalernissaannut KNAPK-mit ikiorneqannginnini kattuffimmit aniniarneranut ilaatigut pissutaavoq. Logboginut immersuisarneq elektroniskinngortussaq. Tamakkua eqqarsaatigalugit kiserliornarsinermik. Angallatinimi raajarniutini Naalakkat pisamik oqimaassusaat sumilu pisarineqarnerat allattoqqissaartussaavaat. Taakkua allattaavinnut pappiaraasunut allattorneqartarnerat allanngussaaq, tassa elektroniskimik allattorneqartalissapput. Umiarsuit allattaavinnut allattuineq kingusinnerpaamik ukioq manna marsip 31-anit elektroninngorsimassasoq Naalakkersuisut piumasaqarput. Immersukkallu kukkuneqanngilluinnartumik immersorneqarnissaat pingaaruteqarpoq, taakkumi aalisarnermut nakkutilliisunit aamma takuneqarsinnaasussaapput. Hanseeraq Enoksenilli oqarnera naapertorlugu elektroniskimik atuilernissamut piffissarititaasoq qanillereersoq KNAPK-mit suli ikiorneqanngillat. Taamaattumik angallataatiminni Naalakkaniluunniit immersueriaatsimik ikiorsinnaanngilai. Naalakkat aamma ajoqersuiniartussaavagut unioqqulitsissanngippata imaaliortut tamakku aamma tamaasa ilikkartariaqaratsigit. KNAPK-mi siulittaasuusimasoq Henrik Sandgreen siuttoralugu sinerissap qanittuani raajarniat kattuffiliorlutik qaammatip tulliani ataatsimeersuarnissaminnut piareersarput. Hans Erik Enoksenip sinerissap qanittuani kilisaataatillit raajarniartut qulit kattuffiliorniartut peqataaffigai. Taavalu nunap pajunneranut tunngasoq, tassa unnuaq nunatta nalunaaqutaa naapertorlugu marlunngulersoq qavani Kujataani nunap isuata eqqaani. Nuna Richterip uttuutaa naapertorlugu 4,6-itut sakkortutigisumik sajuppoq. Qaammat una pingajussaanik malugineqarsinnaasumik nunap sajuallannera arlallit misigisaqarfigaat. Siniffiup sajuallanneranik malussarsimasoq ullualuit ingerlanerinnaani pingajussaanik nunap sajunneranik misigisaqaqqammerpoq. Nanortalimmiut ilaat unnuaq marlunngulersoq siniffimmini atuakkanik atuarusaartilluni nunap sajunnera ima misigisaqarfigaa. Siniffiup sajulerami isumaqarlunga aputaajaasut eqqaaratta tuhoortut. Alakkaqqinnginnakkit kisianni ullaakkut iterluni. Aneraasuaasorigaluarpara aamma. Taava kisianni ullaakkut iterluni nuna sajuusimasoq Facebookikkut paasivara. Nunat tamataat akornanni nunap sajuttarneranik nalunaarsuisarfiit assigiinngitsut unnuaq marlunngulersoq Nanortalimmiit kujammut kangimut 90 kilometerisut ungasissuseqartumi nunap sajunnera Richterip uuttuutaa naapertorlugu 4,6-imik sakkortussuseqartoq nalunaarsorsimavaat. Tamannalumi Titta Isaksenip malugilluarnerarpaa. Ila tassa siniffiga sajukkami. Sajualaarami timiit sajuttarami nuna sajukkaanga. Nunap isuata eqqaani nuna januaarip qaammataata ingerlanerinnaani pingajussaanik unnuaq sajuppoq. Januaarimi 15-ianni 19-iannilu aamma taamak nunap sajunnera Tittap aamma misigisaqarfiginerarpai. Aamma sajuleqimmat igalaat radiatorillu sajuttunngormat silami qiviaraluarpunga sussalluni aqqusineqanngitsigisoq qiviarfiga aputaajaasoqarnani. Sunaaffa tassa aamma nuna sajussimasoq. Uku siulliit uippallernarilaarpata tupannaralugit. Ataatama sakkortutigisumik misigigakku. Danmarkimi nunatsinnilu nunap sananeqaataa pillugu misissuisarfimmi GEUS-imi januaarip qaammataani nunap isuata eqqaani pingasoriarluni nunap sajunnera aamma arajutsisimaneqanngilaq. 2005-imi 13-imilu aamma taamak assingusumik pisoqarsimasoq GEUS nittartakkamini ullumi allappoq. 1998-imili nunatta kujataani nunap sajunnera Richterip uuttuutaa naapertorlugu 5,0-imik sakkortussuseqartoq sakkortunerpaagallarpoq. Nunalli sajuttarnera sakkortuneqalissanngitsoq neriuutigineqarpoq. Kissaatiginngikkaluaqaara, annilaanganaralissaqaara sakkortuumik sajoqqissagaluarpoq. Ukiut kingulliit 40 ingerlaneranni nunap isuata eqqaani nuna Richterip uuttuutigisartagaa naapertorlugu 3-miit qaffasinnerusumik 75-eriarluni sajussimasoq GEUS-ip nittartakkamini ullumi ilanngullugu aamma allaaseraa. Tassalu ullumikkut januaarip 27-anni saqqummiussinnaasagut tamakkuupput. Aqaguaasiit pisarneq malillugu tutsiuteqqikkumaarpugut. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.